Damtang Congress a Sorkar Phansi Family Politics pun nona bangke BJP a Sorkar ta Family Politics ke mande ji angring. Athek kachini dun atengke MLA akihai Bidya Singh Ingleng alang litum hemi sita BJP a ticket ke hang chon pro chon jamason sit hek konlong. Langdamme MLA Bidya Singh Ingleng alang litor kuntila rong hangpi aso poruka Singh Ingleng alang litum chepo chero muning tipi alang litum si BJP a party a ticket ke hang chon pro chon jamason sit hek konlong. Lason pulo tekar biasa lam theason pangapan chopu chonghu ephan ijinghu u ason man data tek ipu ke Congress aphan non ke theklong ji angring BJP ara charia song nang naklo puta ki ong dung aran atum pen ning jering ki ihen pen langdam lo te Family Politics jong sinang mandet binong pulo tangte MLA Bidya Singh Ingleng ke CM aphan tong ke mang ma puta arjume me pusi karbi anglong aran atum pen ning jepon News Desk Report News 24 Karbi Anglong